tiga. Berbeda pemain. Pak, 3 orang. Asik semua. Drop ke aja langsung. Jalan yang jantan yang mereka tarik. Mereka juga adalah satwa herbivora, jadi mereka akan makan tumbuh-tumbuhan. Beratnya itu sekitar 4 ton dan gajah terbesar adalah gajah Afrika. Itu beratnya 2 kali lipat, sekitar 8 ton. Dan perbedaan dan betina juga mengalami siklus menstruasi. Bahkan masa kehamilannya dari orang utan itu sama seperti manusia, yaitu 9 bulan. Dan akan ada 1 anak orang utan. Sebenarnya kita di sini ada anaknya, namanya Benjurut. Dan satunya berada di sebelah kiri. Kita ada Winnie the Pooh atau beruang bagasi atau di dunia. Beratnya sekitar 60 kg. Dan di sini yang ini Bangau Tongtong ya. Mereka adalah satwa yang menyendiri, namun akan hidup berkelompokan ketika musim kawin. Jadi kalau musim kawin bisa jumlahnya ribuan ya. Dan 3. Oke, terima kasih semuanya dan selamat datang di hutan hujan tropis Pulau Sumatera. Beratnya itu sekitar 300 kg. Dan larinya mereka sangat cepat ya, sekitar 65 km per jam. Selain larinya cepat, mereka juga pandai berenang. Mereka bisa berenang sangat jauh, sekitar 29 km jauhnya. Dan kita juga ada sekawanan satu tur putih. Mereka mudah dikenali karena mereka memiliki. Kita akan bertemu dengan satu yang banyak uangnya di sebelah kiri. Ada yang tahu? Iya, uang ya. Dan mereka juga adalah satwa omnivora, jadi makannya tuh buah-buahan. Adalah pembunuh nomor 1. Mereka bisa membunuh manusia lebih banyak daripada singa ataupun buaya. Bahkan singa tidak ingin berdekatan dengan kuda nil ya, karena bakal langsung meong atau mati. Dan kuda nil merupakan satu teritori yang tinggi, jadi mereka membunuh siapapun yang memasuki wilayah mereka. Iya, kuda nil. Walaupun namanya kuda, mereka tidak termasuk keluarga kuda, karena mereka adalah kerabat terdekat dari paus. Dan di sini mereka di satu tempat sana, bayi ketemu bayi itu mereka langsung berantem karena mereka adalah satu keluarga. Iya, namanya kuda nil. Sama-sama memiliki tanduk, namun betina memiliki tanduk yang lebih ramping. Sama-sama ramping kok kak, itu ada motifnya dan yang betina tidak ada motifnya. Jadi motifnya itu berbentuk spiral, itu yang jantan. Cue atau dikenal sebagai gazelle. Cue merupakan antelope tercepat dan terkecil di Afrika. Larinya sangat cepat, sekitar 80 km per jam. Iya, jerapah. Jerapah itu bisa tinggi sekitar 6 meter, namun hanya yang jantan, yang betina itu hanya 4 hingga 5 meter. Dan masa kehamilan dari jerapah itu sekitar 13 bulan, 1 tahun 1 bulan. Ya, tapi jeleknya yang minusnya dari jerapah itu mereka tidak bisa melihat kita. Wah, kenapa itu mas? Karena mereka memiliki penglihatan yang kurang baik. Namun mereka itu memiliki keunikan yang lain, yaitu memiliki pendengaran yang sangat tajam dan mencukupi. Namun kalian harus waspada di sekitar zebra, karena zebra bakal nendang apa saja di belakangnya dan bisa membunuh manusia. Kalau kalian tidak percaya sama saya, bisa ngetes sendiri. Punuk 1 itu ditemukan di Arab, Afrika, India, dan Australia. Dan yang biasa kawin. Jadi buat kalian yang pengen nikah sama orang Afrika, lebih tepatnya di Afrika Timur, minimal punya 5 sapi. Satu sapinya 50 juta loh, lumayan. Ya artinya apa? Minimal kaya. Yang panjang membunuh Mufasa yang bergerombolan, nah itu wildebeest. Merupakan jerapah pertama yang lahir di Taman Safari Bali, umurnya sekitar 10 tahun. Dan partnernya di sana namanya Ashanti. Anaknya nggak ada. Ya, hidupnya sekitar 18 tahun dia lihat. Dari penangkaran lebih lama lagi, sekitar 30 tahun. Juga bisa menghabiskan sekitar 16 jam waktunya hanya untuk makan. Mereka berhenti makan ketika tidur saja. Jadi makannya banyak ya, sekitar 200 kg rumput per hari. Selain makannya banyak, minumnya juga banyak, sekitar 150 liter air per hari.
Sehingga mereka bisa memproduksi banyak sekali kotoran, sekitar 100 kg kotoran per hari. Namun di sini kita tidak hanya mengolah kotornya sebagai pupuk, kita mengolahnya juga sebagai media pembuat kertas. Messages, please welcome onto the stage the beautiful white pigeons. Burung, ada marbot ya? Guinea pigs come from Peru. At the first, they were used as Peruvian diet and food, but nowadays they have been kept. And everyone know my personal favorite, and also known as the enemies of the rats. Does anybody know? Ada yang tahu musuhnya tikus? Yes, we have the cats. Ada kucing. Indonesia memiliki banyak jenis burung yang indah. Salah satunya adalah burung endemik dari Pulau Kalimantan. Please welcome Juna, our magnificent red hornbill. So right here we have Juna, the male hornbill with yellow patch under its beak. When the nesting season comes, the female lose their feather, so therefore they cannot fly and find the food. They just wait for the male to deliver the food. As you can see in the tree hole, that's how the male gives the female. 1, 2, and 3. Very good, Miko. All right, you can take a look just a little bit. Yeah. How does it feel? Oh. Maybe you like the bird? Oh no. Right here we have the male hornbill with yellow pouch under its beak, while the female with blue pouch. And now let's see how this beautiful bird catch their food while they are flying. When the babies grow old enough, they will break the mud and fly out. Di sini kita punya burung culang nasi. While we are on, binturong biasanya bergerak dengan lambat dan juga hati-hati. Menghabiskan banyak waktu di atas pohon untuk tidur di siang hari dan juga aktif di malam hari untuk berburu. They can be found in Southeast Asia like Indonesia, such as in the land of Java, Sumatra, and Borneo. Di Indonesia mereka dapat ditemukan di wilayah Pulau Jawa, Sumatera, dan juga Kalimantan. They can live up to 20 years in the captivity, dan mereka dapat hidup selama 20 tahun di lembaga konservasi. Ada yang tahu satu lagi namanya apa? Yes, you're right, orangutan. In Bahasa or in Malay, orang means man and utan means forest. And the forest or the forest man. And now let me give a closer look of this cute orangutan. His name is Bruno and he is about 6 years old, come from Borneo Island. Namanya Bruno, usianya sekitar 6 tahun ya dan berasal dari Kalimantan. We look alike, don't you think? Agak mirip bukan? Mirip ya? The reason of this because we share about 96% of our genetic makeup with them. And now let's have a look at Bruno's hand. Orangutans have 4 long fingers and 1 opposable tongue. And how about your foot, Bruno? Good boy. Orangutans also have 4 long toes and 1 opposable toe. Once again, everyone, please big applause for Bruno. Thank you very much, Bruno. You can go back to your seat. Bye-bye. So right there we have Cherry. She is also 6 years old and come from Borneo Island. Nah, namanya Cherry, usianya sekitar 6 tahun dan juga berasal dari Kalimantan. Although the orangutan can walk upright for short distance like us, but in a while they will do braiding for travel, swing from tree to another tree. Ya, walaupun orangutan dapat berjalan tegak seperti kita manusia, namun di alam liar mereka akan menggunakan lengan yang kuat dan memiliki panjang sekitar 2 meter untuk berpindah dari satu pohon ke pohon lainnya. Because they have very strong arm and legs, it's very easy for them to climb up the coconut tree. As orangutans have same dental arrangement, they have 32 permanent teeth but much stronger. Ya, jadi sama seperti kita, orangutan memiliki 32 susunan gigi permanen, namun jauh lebih kuat.
Unlike us, you usually use knife or the other sharp objects to open up our food, while orangutan can simply using their own teeth. Nah, jadi tidak seperti kita yang menggunakan pisau ataupun benda lain untuk membuka makanan. Sementara orangutan dapat menggunakan giginya sendiri untuk membuka makanannya. So strong ya. Oh, hello Bruno. You surprised me. Wow, look everyone. Bruno just picking up the rabbits. Very good, Bruno. One message from us. Please always love and care about the animals everywhere. Because if you don't, they will disappear. Once extinct, they will be gone forever. And for your information, don't forget to watch our elephant presentation at 4:30 at Kampung Gajah. Setelah ini jangan lupa untuk menyaksikan presentasi gajah kami pada pukul 4.30 sore di Kampung Gajah. And before you go, please big thanks to our keeper for wonderful care of animal presentation family. Thank you for visiting. Have a great holiday and see you next time. Bye bye. Sampai jumpa. In the beginning, life in the forest was peaceful. There was plenty of food and space for humans and animals to live happily together. Elephants were once many in Sumatra and could be found almost anywhere on the island. The elephants live in very large groups, which are led by the most experienced female in the group. Humans cleared over 6 million hectares of forest for farming land. Sumatra's deforestation rate is among the highest in Southeast Asia. This took away the primary food source for the elephant. And subsequently, the elephant's life began to be disturbed by destructive human activities. Between wild elephants and humans in Sumatra.
this conflict continue without doing anything? It's time for us to become aware and care about elephant conservation, so they can be conserved and still exist for the next young generation. To overcome the conflict between wild elephants and humans, Taman Safari Indonesia, supported by government, have opened an elephant education and conservation center. It is located in Waikambas, Riau, and Aceh in Indonesia. Hopefully, such action inspire change and protection of wildlife, because wildlife everywhere need us to protect the forest habitat. It is home to many creatures, great and small. The Sumatran elephants are located solely in Sumatra, Indonesia, and have a history that goes back many centuries. They have been used in forestry for hundreds of years and also for ceremonial purposes. The Asian elephant only have one finger on the top of their trunk, while the African elephants have two fingers, one on the top and one at the bottom of their trunk. Please thank to our beautiful elephants, along with the keeper and the cast for wonderful performance. Have a nice day. See you next time and bye. Kena, bagusnya kan? Bagusnya kan? Ken, Ken.